الله تعالى غن نقول لك رجنا الله غن بيسو ستوغنا إبيغروتي كبي فبان كلانون دا مسكينا نندو على تيمن نندا كندنجي يمبالي أدنيو ماني بينيغا فرانسيا إيوغوني دي يرامو برغوني غدي وراريني نانتوني كنه فبان كلانونغا فو بينيغا سليمانو كانوتينو قونغا الحمد لله ودا آخرين أنيا سيربريزينغا فبان كلانو أدا لا تيمن نندنغا inari sere suna ngunoni sikki yare doroku sikki utu ado topuni asu sointe ado sakini asu nyagalinto iriga utu bane tibane isu nyagalinto nyafaike mi yogo nanti ken simme ifaba gani faransiya dimmabe agani ramu ngalla katia Allahu akbar kulla halani ya faike nyagaliye nyalle kuya dullem begiya daqqum begiya feton khafaga bakka fa bankallanu afay bakka ala timeninga serebe geni godere kutai amma nya sere suda andenya anyimme yada bawni khumene an kante allum mum mogotu an qarum mullini nya kammo ira kefni fa ban kallano kuyayba mi gante kefniya khaya ringa fubeni ya kundu kusufa bani nyi dono ko ngabire ye kay darwa iyo goni nyi gollini ga sikiti sorotananiya melenki fay nyi nyungure alhamdulillah alla gana kebe nya kenya sireni ay wala timahu lebu feti yagu feti alla yandenya kalle nyande deberi kallen ken kante bantene osu kalla ya bane o gago korunto ko ange karata anto gombe gallo mun kamma allah ta'ala nganno nyana sikanu fa ban kallano nde ala timeninda kendangi empalle o fayta gunwa o ga yigene keni suguban chosinyai tiyebege sore o yaqu ado gidanya garu ado mani beni igawi sore ne ana iganden soridanga illenge kere ikharamogoni ilmamini iridi batenga iga kharanga fubeni maga ado golnyallomo nalli kefiya o resuna nyagali domei e daru tenengen kotanga annabi sallallahu alayhi wa sallam ala timeni sufaba geni annabi kebe annabi fati tenengen kotanyei ketenengo ala timeni suwa faita hunu kundu khayarinte iga yigene iga masalanga isunya galinto imungudi sunonga daru imungudi togunga alhamdulillah kharallim man natiyen kitana nyigenan pogu ante kita wakati su qadari nyukum maga sallenya darunya ikum maga nyagaliyenya iyige ifogu imini ide ira mun khakita ide feto fotadin kita serebe gana kunya galindi alla na nyagalindi ne serebe gana kuya ganjin sura sikka suntai allah ta'ala ay allah gana nyaganjin surana emma alati maru ni dema ni khidima annabi ta'allim maru nyan kitene dai sallallahu alayhi wa sallam annabi de kenya ko alayhi salatu wa salam ati ike ado faban kallanu korosindano ado serebe gi khidimana andike annabi sunata gallimayay arjanna no sallallahu alayhi wa sallam har daru no to ga ige ke yagare go din kiraga wunu ati fay bakka ikanga khasuna gati qur'an wa yetugana ese sunti danga erire menyani gakko itange malinga ikiluntago agedin qira agedin to la hala kebe ntike faban kallana di jikellun ke akamma ngagala hala kebe lenki bamako alla in qalana qotinyimme insananji nyaganji mentada ni kilunta gundi allum mum paba gantono gakungi da ngafabe wallahi gakungi da fabe ndingo gatindim pofo suwara kada ma nsefede maga soyini ile ke amuro maga silamini qoronya de kubatenga qoroni dema qoroni khidima qoroni suturi kudo Allahu tabaraka wa ta'ala alla no qaddema alla no yida alla no suturi alla ganne gollu ko susuragana o duwa sere sugedi godera tay o etele conférence ndebra la timeninda Dakar dimasiriye tenenge Gambi dimasi bega baka kenge nyana France wassalamu